Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Lu mau ngopi, Pur? Iya, Pak Haji. Kalau ngutang jangan ladeni, Ji. Iya. Gua kagak ngeladenin orang ngutang. Kopi hitam satu, nggak ngutang. Iya, bentar ya. Ngopi, Pak. Ini bang, yang orang yang kuceritakan tadi. Dia bilang kapan transfernya, soalnya kalau nggak jatahku mau dikasih ke orang lain. Tenang aja, secepatnya kamu pasti bayar uang itu. Makasih ya bang. Iya. Udah, Tis, kagak usah sedih mulu. Gimana lagi atuh, Jak? Saya bingung nyari jalan keluarnya. Nah, Tis, lo kan punya pengalaman. Lo cari-cari kerja aja kalau lihat ada proyek. Di mana, Jak? Ya dicari, Tis. Masa lo kagak mau cari? Iya. Bang, ojek, Bang. Jak, kamu aja yang narik. Saya mau jemput Yuli. Ya. Duluan, Jak. Ya. Berangkat. Kamu habisin ya, Bunga. Makasih, Om. Pak. Bob. Ngapain? Ini Bunga bantuin Papa ngabisin bubur sisa Papa. Oh, Kamu mau, Bob? nggak usah, makasih. Kenapa? Enak lah. Aku mah udah bosen makan bubur apa-apa. Kamu bosen bubur Papa? Enggak. Bobi bercanda. Enggak. Ini, Bang. Ya. Stop. Ini bang. Masih, Bang. Oh iya bang, teman abang ada yang bisa bawa mobil. Buat apaan? Oh saya lagi nyari supir. Oh ya, ntar kalau ada saya kasih tahu. Oh ya udah, makasih ya bang. Kalau buat mandor ada lowongan kagak? Mandor bangunan? Iya, teman saya mandor bangunan, tapi baru aja pensiun. Ya kalau itu saya kagak tahu bang. Masih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Yanti. Mbak Surti, gado-gadonya masih ada nggak? Ya, Mbak Yanti telat sedikit. Tadi masih ada, ini barusan aja habis. Ya udah deh, saya permisi aja ya. Iya, maaf ya Mbak ya. Iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyom. Udah kenyang? Full, kenyang. Masih mau nambah lagi kagak? Perutnya udah nggak muat, Om. Kalau mau nambah lagi aja. Kan bisa buat ntar malam. Ah, kamu bisa aja, Bob. Emang boleh dibungkus, Om? Jono! Cuy, Jono aja dong. Habis dari mana lo? Makan bakso dong. Lo bayar sendiri apa dibayarin? Kamu ngecilin aku, cuy. Ya aku dong yang bayarin. Benar, Bang John yang bayarin aku. Bagus dah, kalau begitu ada kemajuan. Iya dong. Ya udah dah, kalau begitu gue mau ke pangkalan nyari penumpang, habis itu gue makan bakso. Kamu nyindir aku, cuy. Kagak, kan gue kagak bilang mau ngajak ceweknya. Ah. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Lu mau ngopi, Pur? Iya, Pak Haji. Kalau ngutang jangan ladeni, Ji. Iya. Gua kagak ngeladenin orang utang. Kopi hitam satu, nggak ngutang. Iya, bentar ya. Ngopi, Pak. Nggak usah tawarin. Saya bisa beli sendiri. Iya. Pok, mau kemana? Mbak Yanti, mau beli gado-gado saya. Oh, sama amat sama saya. Oh, Mbak Yanti mau beli gado-gado juga. Iya, tadinya. Maksudnya? Tadinya saya mau beli gado-gado, tapi kehabisan. Ya, sorean dong saya kalau gitu ya. Sama, saya juga kesorean. Pada mancing? Iya. Lu mana, Jak? Pangkalan, Be. Nah, anterin gua pulang dulu ya. Lu kalau begitu saya duluan atuh ya, Ji. Beh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, Jak, jalan. Ya, gue tinggal sendirian. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Mas Pur. Sepertinya saya baru melihat Bapak. Beliau ini bapaknya Mbak Ratna. Nggak usah pakai dikenalin. Saya bisa kenalan sendiri. Sofian. Iya. Mbak Yanti, Pok Uwi berdua-dua dari mana toh? Tadinya saya sama Pak Uwi mau beli gado-gado, tapi kehabisan. Kebetulan ini ada donat, mau? Mau? Monggo silahkan. Agak keras sih, tapi enak. Belinya di mana? Ini buatan saya sendiri loh. Iya, enak. Ada rasa coklatnya. Kalau gitu, saya boleh minta satu lagi nggak? Iya, boleh. Monggo silahkan. Saya juga satu lagi ya. Iya, boleh. Makasih Mbak Yuni. Makasih ya. Iya. Nian, kopi lu. Makasih Pak Haji. Iya. Dari dulu, saya tuh pengen jodoh buat anak cucu saya itu dosen atau sarjana. Ya, kalau begitu dicarikan saja jodoh seperti yang Bapak mau. Nah, iya. Sekarang saya lagi mencari jodoh buat cucu saya Sarah itu ya sarjana. Din. Ada apaan, Din? Ada apaan, Din? Din! Masya Allah! Bang, Nah, Bang, tadi nak ketemu Bang Udin. Dia kenapa sih? kenapa bagaimana? Ya enggak, tadi nak papasan. Masa pas ngeliat nah dia lari kencang banget? Tis, lu masih nyari kerjaan? Iya, Pur. Saya nanya Pak Sopian, belum ada. Nanya Mang Atang juga, belum ada. Sabar, Tis. Belum rezeki lu. Ojek. Tuh, rezeki lu tuh. Ya, Pur. Ayo. Berangkat. Sampai situ dulu.